I ddathlu dydd Rhyngwladol merched eleni, hoffwn edrych ar weithiau'r artist Seren Morgan Jones sydd gennym o fewn casgliadau Llyfrgell Genedlaethol. Mae gennym 3 ffortiad ganddi o fewn ein casgliadau. Prynwydd y cyntaf sef Menig Glas Cadw'r Oren o'r arddangosfa Mae'n Hen Bryd yn Amgueddfa Ceredigion 2018, a ni hefyd newydd ychwanegu 2 portred arall ganddi sef Creirwy ac Eridwen Cymeriadur Mabinogi o Oriel 10 Caerdydd Llynedd. Astudodd Seren yng Ngholeg St Martins, Llundain, a'r hyn sy'n ffantastig am weithio Seren yw bod hi'n rhoi'r pŵer yn ôl i'r ferch yn ei ffortiadau hi. Mae'n portreadu merched Cymreig mewn arddull cyfoes a clasurol a gyda agwedd o ffeministiaeth iddynt hefyd. Un o brif amcanion Seren ydy wneud i bobl ailfeddwl beth ydy hi i fod yn Gymru heddiw. Mae'n portreadu merched o gwahanol hil o gwahanol cefndiroedd yn ei gwaith, gyfellu wneud i bobl efallai ailfeddwl i syniadau cil nhw o beth ydy hi fod yn Gymru heddiw. Yn ddiweddar, ysbrydolwyd hi greu gweithiau ar y thema'r Mabinogi ar ôl iddi gofio nôl i'r gweithiau eiconig creodd ei mam gi hi sef yr artist Margaret Jones yn ôl yn y 1980au. Yn ddiweddar, enwyd Seren o 10 artistiaid i edrych allan amdanynt o ar draws Prydain yn 2021 gan Art UK. Ni'n hynod falch fod y gweithiau yma'n rhan o gasgliadau'r Llyfrgell Genedlaethol.